Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel wo. Tripura ha wo gbangma raida chaya khe ye Tripura ha no seih ye la ye tongphainai rao gbangma nuh ye tong ou. Himba abo dei khe no, saoh bai saoh, takhu bai takhu ni bsing yo pho ha seihlai ye kau banglaimo ni kautma kasa ye phai ha. Bru msung ni takhu mkhu rao bai Jamatia msung ni takhu mkhu rao. Phai di chung nai ye nailai na, sbo kaham sbo hamya. Akhe abo no tui ye bsa jora wo khaukchuimo no skrulai mai no, abo no joto janja ni uaingsouhmung no nrao joto salai di. Phai di chung srai srai sapap tang no nai ye nailai na. Slung nung nuh ya mani se boi di ano hauphi se. Chung nung nuh ya mani se sungphi ya mani se hauphi se laphi ni se lakhaoh ni se hauphai ni. Chung le bo area le rimai ya hing ye joto chung no phaing ri di hing ye ma hing ou. Chung boro tongsa phai bo chung le asi sung asa bosor bo sama ya chung le soito jung chini de tong ha. Te abo ni skang de tong ha. Are hing ye chung samai ya asa khe bali ye bo tui bo tongmo sei. Pa haja, changdu, dilima bo hing khe pa, bo kapha luhku pa. Tuima na yak khina jana kha le haja hing ya khe pa mung thanng tongmo, bo kapha luhku di khe thanng tongmo, Paharpur hing khe thanng tongmo, Bimonjai Wainbouh hing khe mung thanng tongmo, zaga wo se brao bo haphaih no sihphai mi Jamatia rao. Rimai ya chung le bo haphaih no le. Abo ye chini Bru jati rao no joto no kabo ja ou, chung joto no lasing ye phaing ri di hing ye ma hing ou bo haphaih no bo Tausi Hamoi no. Boro chini porompora, Tausi Hamoi, taiphuh mama sa tha, abo no kau slou sa di no. Ekdom asol main chini sung sung tongsa phaimo Tausi Hamoi hing khe joto se, sudu chini Bru mo ha ya. Sara Tripura ni bibhinno jati, uaingsa hingmo skamo pa se si ou bo Tausi Hamoi hing khe. Hathái kchuthaoh bo chini keha, onek history ong tongmo se. Boro zaga wo haphaih rao wo para khoh ye bo Tausi Hamoi no khohphi ye para tongnai spo spo mtui mtui ponchayat ni tong. Malbasa ponchayat, Paharpur ponchayat. Bo duita ponchayat ni brouh rao wo tong ou, boro wo dokhol khe tong ou. Ro kheto pho kroi, kma pho kroi, bo hathái yo boro wo jara kheto tongnai bo tong ou, lunga khe chápai tong, kheto kroima hing khe, boro wo duita ponchayat ni brouh rao wo huh ha khe ye boro no tini ksung ksung bsa tui palao tong ou, nouhkhong bosti khe tong ou, tini bsa tui lekha pora khe tongmo, rao no tini huh khe ye, ha khe ye, bibhinno muithung thaithung kai ye, thamso kma kma kai ye, tini bsa tui no lekha pora khemo rao no, bo haphung no no, bo no no tini yaksa yakgri bo, jang khe Dolai tha, jang khe Omorpur ni aroi singlai tha, boro Tausi Hamoi hing yag ou, boro no khe chálaipai tong ou. Bo no se kma ongphi tha, 17 tarik, 18 tarik wo khe, Dulukma para ni Jamatia rao takhu, Jamatia hoda ni takhu rao phai ye, boro brao 70-80 jona phaisa ye, ekdom simana khe hao thanngphai ha. Brao kuno ro no sung pho sung ya, chini Bru para ro gbangma tong ou. Paharpur BC ni tong ou, Astota para, Haja para, Hantorai para, Dononjoi para, Tauksa para, Paisouhha para, Korjoram para, Nobinrai para, Kunjoram para, Sorbojoi para. Oro wo family ka ou 700, 700 family, 700 ta poribar ka ou. Tre ro wo tongphi ha tre, Malbasa BC, aro wo tongphi soita para, aro pho 300 ta family kanai. Khe total wo hajar. Boro brao no boro bebohar khe tong ou, ro no huh ha chá tong ou, ro no msu pho mruh ou, bibhinno pho ro no huh pho khe chá ha, kma pho khe chá, akhe tonglaimo zaga. Bo ni sara wo brao ni kuno property se kroi. Oro wo duita BC ni chini Bru rao, chini Reang rao, tongnai rao, chini Reang bongso rao, oro wo tong ye no bo, hajar poribar tongnai rao, oro no dokhol khe ye, boro wo tang tui chá ye, boro dokhol ma khe ya hing khe, chánma lama kuno obab, abo din ma rasta kroi. Bsa tui pho palao mai ya nai, nijer pho thanng mai ya nai, lekha pora pho ong mai ya nai, sikha dikha rajniti, bibhinno zaga dik digi thanngmo, brao ni baoh ye kuno property kroi, bo ni sara wo tang, thanng tongma, chá tongma baoh ye brouh mnusu ong tong ye. Mal mata riatma ong tong pa no ruhsa ye. Abo dei khe tongmo zaga no. Hothat sa brao phaisa ye, saya kuya ro, elaka ni ro, ase pase wo no bo khohkhaoh ye, bo moi no khohkhaoh ye, para khacha tongnai no saphi ya mani se. Brao sa, tini 70-80 jona phaisa phaisa ye hao ye, gari bai rika rika hao tongmo.